Níl Rita gléasta go fáil. Ba bhaile Rita sío gwaith. Ní bheadh le deanú ag sío gwaith, ach is slatín dréachta a chreichiú agus súis. Bheith sí gléasta. Ní bheadh mamaí a chur Jeffar arthaí riú a réis. Agus ní bheadh arthaí I héin a gléasú níos mó. Bheadh na gúnaí is aille ar dóin aige. Tá gach ó cad. Ad is nach neanthú an tíú gwaith rá galanta é. Mar chorthaid sin naire arthaí. Da dúrthaid sí na bróga mí chearta dé. No na héadaí mí chearta. Agus mar a mé a saci ca thuair le stopú. Bheadh sin uafasach. Da síolthaid sí gur thorga mé Rita a gcónaí Alan in áit I a bheith clúdaithe le péint nó salach.